una nueva figurita. Digo, un nuevo dinosaurio. Es el... Nada, les voy a decir aún. Espérenme que lo abro. Ahí lo estoy abriendo. Es gigante. Miren. Es el Allosaurus de la Epic Evolution. Espérame que voy a buscar tijera. Ya encontré tijera. Así que ahora vamos a abrirlo. Vamos a abrirlo de acá arriba. Esperen un ratito mientras lo abro. Me llegó de Mercado Libre. Aquí está el Allosaurus de la Epic Evolution. Bueno, ahí está. Vamos a sacarlo. Vamos a sacarlo. Acá abajo igual tiene. Ahí está. El Allosaurus de la Epic Evolution. ¡Ay! Ahí está. Ahí está, le enderezamos los piecitos. Tiene articulación en los bracitos. Y acá... Y ahí ruge. Y acá tiene unos cositos, una habilidad que se le puede subir esto. Y acá tiene su código para escanearlo. Y ahí está esta figura. Va a ser un unboxing corto porque ya quiero hacer animaciones con él, pero es que me despido con esta hermosura. Chao.